Adjective plus preposition a gen dih hi leng, preposition bang cih theih masak hong kul. A thei nai lo i om a leh zan ni a ka video nong etsak kik le uh cin tua lah preposition bang cih om dih. A hiang hiah preposition khempeuh pen adjective tawh kizang thei khawm gai lo in ah, adjective tawh a kizang thei khawm preposition nam nga om. Tuate bangte hiam cih leh at, of, in, with, about. Tua teng pen a mai-ah adjective tawh a kigawm a kizang khawm thei. A masa pen ah at gen ni ei leh, at pen ei i siamnate, ei bangzah ta tua lai-ah siam, tua siamnate i lah ciang, ahi zong ei i sep theihnate i lah ciang a kizang thei. Gentehna siam, ai kia siam lo, ai phial zong mah i siam lohna koi dan dinmun cih. Ok, gentehna gen ni ci lehang, she is good at dancing. Amah lam siam. Bang siam, bang munah amah kizang thei ai keh siam lo ai a leh zong bad at. She's good at dancing. Amah lam siam. She is bad at dancing. Amah lam siam lo. Bad at. Tua dan kizang thei. Ei i sepzawhna dinmun i gen ciang at tawh kizang in ah a mai-ah adjective kilaih maw. Of ciang a hi leh na khat peuhpeuh tungah ei i lehkikna ci ni, gentehna van khat om, tua tungtawn a ei i lehkikna pen of tawh kizang. Gentehna gen sin leng tel zaw ni leh afraid of, lau. I am afraid of snake. I am afraid of snake. Kei gul lau. Tua lau. I am afraid of, afraid of, lau cia kizang. In ciang a hi leh koi lai-ah cih dan, bang tungah cih dan, thulu khat peuhpeuh in hong zui. Gentehna gen ni ci lehang, I am interested in helping others. Kei midang huh dih cih tawh kisai lunglut. Bang nang bang lunglut a cih tua topic maw, topic i cih thulu in hong zui. Interested in, lunglut. I am interested in, okay, helping others. Midangte huh cihte kei lunglut. With ciang a hi leh ei i, with ciang a hi leh mi khat peuhpeuh, ei kia na khat peuhpeuh i leh ei i kizopnate i gen ciang. Okay, gentehna ba gen dih lehang, I am angry with you. Kei nang tungah heh ing. Angry with you. Kei nang tungah heh ing a cihna. With you. Tua nang i cih leh kei i heh kizopna, ei thuakna a gen ahih ciang a, tuate ah zong angry with cia kizang. About, about ciang a hi leh bang tawh kisai cih dan e. Tua a di, tua tawh kisai cih dante pawl ah kizang in ah, gentehna gen ni ci lehang, I am worried about my future. Kei ka mailam hun di ka lungzing, patau ing. Worried cih ciang a patau maw. I am worried about my future. Tua dante pawl, kei ka mailam di patau ing, ka lungmuang lo a cihna tua i ciang a worried about cia kizang. Okay, lungdam ei leh.